Assalamualaikum. Kali ini kita akan membahas review tentang modif sepeda MTB menjadi sepeda semi road bike. Mari kita ikuti. Sepeda ini dikerjakan oleh Om Singgih dari Royal Bike. Kita mulai dari grup setnya. RD-nya ini menggunakan Shimano Deore dengan cranknya menggunakan XT, Shimano XT, menggunakan kaset kecepatan 8 speed, merek Sunrace. Prehab belakang menggunakan Strummer jangkrik. Prehabnya sudah Bush TA. Up depan menggunakan Strummer juga, dengan fork sudah rigid menggunakan merek Sport. Naik ke kokpit menggunakan stem minus 17 derajat, flat bar, sudah rem elektronik pakai merek Tektro depan belakang. Nah, ini dia frame-nya, frame Vanquish, Trail Vanquish. Ini dia detail group setnya. Crank depan menggunakan XT 38T kayaknya ini, pakai pedal grid seri Shimano seri MD. Bannya pakai Maxxis detonator ukuran 27,5 x 1,5. Ban ini semi road bike sehingga rolling di jalan aspal masih sangat bagus, hampir mendekati rollingnya RB. Ini dia penampakan akhirnya. Yang paling mencolok adalah di fork depan. Dengan fork rigid ini menurunkan ketinggian sekitar 10-15 cm sehingga terlihat ceper di ban depannya. Sangat aero buat main di jalan raya. Sebagai perbandingan, inilah penampakan before dan afternya. Demikian review singkat ini. Jangan lupa like, share, and comment.